Да хадис Сүйс قال алейхи саляту ва салам: "Ман кунту мавлаху фа али ю мавлаху". Пайгамбар саллаллаһу алейхи айтты: "Мин яраткан кишене али дә Бу хадиснинг 2 тафсирини айтлар, э-э, олимларимиз. Биринчи тафсири, мен бизлерга ўқган мин яраткан кишни али дә яратади, пайгамбар алейхи ва саллам. али ким бу? Аның туғаны абысының, абысының олайы мен. Шулай Али пайғамбарымыздың қызының ірі, ісімен шығу қызы. Фатима радиллаһу анха. Фатиманың ірі хам пайғамбарымыздың сахабасы деді. Хам енді шушы тәфсирдан біз көрабыз Али радиллаһу анхуның пайғамбарымызға ияруын. Хатта пайғамбарымызға иере нәсіде сүйуде махаббатта. Пайғамбарымыз жаратқан кісіні ул да ярата. Шулай бит. Шулай бу икенче тәфсири, әгәр мине кем дә булса яратса, ул Алины да яратырга тиеш, диде пиандарыбыз саллаллаһу алейхи ва